السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس او یو نوی ویډیو ته ښه راغلاست. په دې درس کې د لامپارفی باره کې خبرې کوو. لکه څنګه چې په تیر درس کې د لامپارفی په باره کې خبرې کړې دي چې لامپارفی ترمینزوم تاسو لپاره هم تشریح کړې دي چې لومړی ګروپ، دویم ګروپ او دریم ګروپ فعلونو سره څنګه اضافه کیږي او څنګه یوځای کوي شو. اوس په دې درس کې دا خبرې کوو چې لامپارفی څه دی، څنګه یو فعل سره اضافه کولی شو او مثالونه هم پکې جوړو چې دا په کوم وخت کې استعمالیږي او څنګه مثالونه پکې جوړولی شو او جملې پکې جوړولی شو. که چیرې مخکنی درس مو لیدلی نه وي نو د هغه درس کتل تاسو لپاره لازمي دی، ځکه که چیرې هلته تاسو ترمینزوم زده نه کوئ نو په دغه درس کې تاسو نه شئ کولی. تاسو باید په هغه درس کې ترمینزوم زده کړئ او بیا دلته د جملې جوړول او په کوم وخت کې استعمالو دا خبرې زده کړئ. هغه ویډیو تاسو په آی بټن کې هم لیدلی شئ، ډسکرپشن کې هم لیدلی شئ او تاسو کولی شئ چې زمونږ چینل ته لاړ شئ، هلته هم کتلی شئ. اوس راځه چې درس شروع کړو. L'imparfait. On utilise l'imparfait pour parler de souvenirs et des habitudes passées. On utilise l'imparfait pour parler de souvenirs et des habitudes passées. Dade l'imparfait tarif ya l'imparfait chishtoed hari manashu. On utilise mon gustimalo l'imparfait à l'imparfait zamanachele pour le para parler de khabarekaulu de souvenirs, de khatarato et des habitudes ou de adatunu passé tir. Manada l'imparfait mon pahagwa gustimalo je kala mon de tir khatarato de tao tir yadunu ou de tir adatunu pabareke khabarekau mon pahagwa ki. L'imparfait zamané sa estafada kou. Os delta seng kawole shu. Chou po yaw fel ki. Ya de yaw fel po akhir ki. De l'imparfait ending zafo kou. Maslan yaw fel de parle. Seng kawole shu chou parle po l'imparfait ki istimal kou. Yani de parle sara l'imparfait zamané terminezoun yawze kou. هر کله چې غواړو یو فعل په لامپارفی کې واخلو نو ټولو نه مخکې د هماغه فعل نوم لپاره خارج جاري خالت اخلو. لکه پغلی اصلی وی فعل شو نو نو لپاره خارج جاري شه د پغلون. نو پغلون د نو پغلون سه د پغلون نو پغلون سه لومړی ضمیر هم لري کو آخري د خارج جاري ترمینیزون هم لري کو. دلته رادیکال پاتې کیږي پاغل. رادیکال پاتې شو پاغل. نو د پاغل سره د هر یو سبجکټ لپاره مخکې چې کوم سبجکټ ورکو پاغل نه وروسته د هماغه سبجکټ ترمینزوم ورکو چې دا په تیر درس کې مونږ تشریح کړي چې د هر یو سبجکټ لپاره ترمینزوم څه دي. ګورئ پاغلی اصلي فعل شو. نو پاغلون په خارج جاري زمانه کې شو. دې کې لومړنی ضمیر نو هم ترې لري کو او این اس د خارج جاري زمانې اینډینګ یا ترمینزو هم ترې لري کو. پاتې شو رادیکال پاغل. پاغل نه مخکې هغه ضمیر ورکو او د هماغه ضمیر چې ورکو ترمینزو. راځئ ژو پاغلی رادیکال پاغل دی. ضمیر ژو ورکو د ژو ترمینوزون په لامپارفی کې آ ای اس دی. ژو پارلی چو پارلی د چو لپاره ترمینوزون هم هماغه دی. چو پارلی ایل پارلی معنا هغې خبرې کولې. صحیح شو ایل پارلی ایل پارلی ایل ضمیر شو پارلی پارل رادیکال شو او آخري ترمینوزون ای تی شو. صحیح شو ایل پارلی نو پارلیون هم دغسې وو پارلی ایل پارلی. نو هم ضمیر شو ای او این اس
terminaison war sara izafa kaw vous parlez vous zamir shu pi p a r l radical shu u o z che shu terminaison shu il parle il jama har le par che shu zamir shu parle radical shu a i o n t terminaison shu dedi mana che shu Je parle, manama khabari kawali, tu parle ta khabari kawali, il parle ha khabari kawali, nous parlions mon khabari kawali, vous parlez ha khabari kawali, il parle ha khabari kawali. Dacho asli tariqa w de yow fel pom parfait ki akhstalo la para. Da umuman la para w او کچری د تاسو سخ معلومیږي شارټکټ د لومړی ګروپ فعلونو لپاره دا دی چې اخیری او یخ تر نه لري کوي او د هر یو سبجیکټ انډینګ ور سره اضافه کوي او د دویم ګروپ لپاره چې هغه فعلونه چې مثلا دویم ګروپ پورې لري هغه لپاره مثلا فینیر او خپل یو فعل شو د دې خارجري خالد نو لپاره اخلو نو فینیسون Nous finissons mon khatmao. Yani, c'est que nous finissons à la jari khalat, nous le parons wa khisto. Os, nous traînons le rikao. Akhir ki, terminuzo ou aynes ham traînons le rikao. Parte chou finis. Radical, finis radical chou. Amda ga radical ra akhlu, subject warta ham warkao, de ham aga subject, terminuzo ham warta rizafa kao. Laka. Je finissais Tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. Har yo fel sara chogwara che de deuxième groupe fel sara de imparfait terminaison zafakai nous le para khala jari wakhle lumlane zamir au akhri ending terminalere ke mens ke chese radical fatiki har sara subject yani zamir au de hamari imparfait zafakai au de deuxième groupe fel nous le para ham همدغه طریقه ده مثلا نو لپاره خارجاري خارت اخلی او لمړی زمیر او اخری تقمین زون ترنه لری کوي زمیر ور کوي بیرته رادیکال پاتې کی رادیکال نموخ زمیر ور کوي د همغه زمیر په خفه خارت ور کوي اوس راځه چې د څنګه او کله استعمالول شو سو مثالونه پکې وایو چې د څنګه استعمالیږي او کله او کوم وخت استعمالول شو لکه Où tu habitais quand tu avais 10 ans? Où tu habitais quand tu avais 10 ans? Où tu habitais quand tu avais 10 ans? T'as ce tir, t'as ce délai, t'as ce note, tu te le parles, t'es maligue. T'as ce tir, t'as ce délai, calache, t'as la scalandre. Ogura, habitais, tu habitais dans un parfait qu'il est. Tu avais da ham pa imparfait ke de feli pa imparfait ka sel cheve mana to chirto se dali che la skalan cheve to chirto se dali tu avais disons deuxième message quand j'étais petit je jouais au tennis j'avais l'habitude de jouer au tennis Quand j'étais petit, je jouais au tennis. J'avais l'habitude de jouer au tennis. Quand j'étais kalachez homme petit kochne, je jouais mana maloba kawala au tennis de tennis. Zeche kala kochne homme ma de tennis loba kawala. J'avais l'habitude de jouer au tennis. Ma de tennis loba kawalo adat darlod. یعنی زیاده چه هم ده تینیس لوبو میکاوله او گوره جوه هم پر هم پخفه کده فعلی جویه هم او اتخ اته هم دری واره پا هم پخفه که حسل چه اونو لده که بلا جمله پا هم پخفه که شو کن جته ایتیدیون جو فوزه بکو لفت کن جته ایتیدیون جو فوزه بکو لفت Quand j'étais college zéom étudiant chagert, je faisais beaucoup la fête, ma dirbe partigani kawali. College chagert, ma badir partigani kawali. Ugur da de khpal tir hatarat ou de tir adatunu pobarke khabari kawi. Ladi kabala, am parfait,
Zamana istimalo. Hier, j'ai rencontré mon ami Pierre. Il portait un pantalon gris et il semblait fatigué. Hier, j'ai rencontré mon ami Pierre. Il portait un pantalon gris et il semblait fatigué. Hier, pardon, j'ai rencontré mon ami Pierre. Pardon, je parle malgré mes chipiers. Nous m'ayez harcelé sur mes molakato que j'ai harcelé au lieu de. J'ai rencontré maintenant mes molakato que mon lieu de mon ami, c'est ma malgré Pierre. Nous m'ayez. Il portait harcelé Agosteo. Il portait harcelé Agosteo. Un pantalon et un pantalon gris maintenant khaki rang. Et il semblait avoir carré fatigué mana stare. Pour que porte hari agoste ou un parfait que chou semblait mana carré que ce chèchou il semblait fatigué agastre carré que d'eau. Nous pouvons que d'un peu un parfait que chou. L'année dernière, je suis allé à Montpellier. Il faisait très beau et le ciel était bleu pendant une semaine. L'année dernière, je suis allé à Montpellier. Il faisait très beau et le ciel était bleu pendant une semaine. L'année dernière, terre calme. Je suis allé à Montpellier. Montpellier, il y a aussi des halte téléhom. Il faisait très beau. Hawa dir khaw. Il faisait très beau. Hawa dir khaw. Et le ciel était bleu. Awasman chinou. Bleu abiou. Awasman abiou. Pendant une semaine, il y a une hafta. Pendant une semaine, il y a une hafta. Ogor tir karza téléhom Montpellier ta au halte chou hawa dir khaw. Awasman abiou. Et surez morez ispokenou. Dilt il faisait. چه دی امپارفه که دی امیل دارم چوربانی پوشوی بیسته.